may mas better. Go, guys! Oh, hi! Let's go! Biyahe! We're going on a trip. Okay, pasulod kami sa among hotel. Hello guys. So nana pod mi guys, mga pa na pod mi og lugar nga never pa mi nakaadto so naana ta friend. Yeah, abrihin may para sa amo. Oh my goodness. Advice mo guna. Pero kung gusto niyo isa ra ka sakayan na isa ka bangka para unlimited ng oras, one limit. Good morning. Good morning. Ma'am, sirado, ma'am. Andito kami ngayon Ma'am. sa Enchanted kasi Ma'am. lang Ma'am, close sirado, sila. ma'am. Yes, Ma'am. Na to, ma'am. At sige, Badan Fish Cage tayo guys. Oo, sige. Since So, nandito naman tayo. Fish cage na kami, nakatoys na kaya itong sugbaon. Yes, Wow. because we're hungry. Oh wow. Wow, may sa'yo din. Sa'yo pa tayo nila. TikTok pa man nila langay. Alright, to the right. Sir, Lods. Rock Island, Lods. Pangligo. Hello mga guys. Oh, kumusta man ang swimming? Oh, hinahinay. Oh, hinahinay. Hinahinay. Oh, nanakay na sila. Ipang, lolo, hinahinay. Ayaw na. Ayaw na. Guys, nanata sa... Oh, hi. So, naabot na ta guys sa Lodestone Shore Resort. Mag-jump si Kuya Paul. Okay. Yun. Fion, nun sa man, Fion, mo jump ka, Pyong? Diri lang man, level lang man. Sultan ba ko ni Papa? Ay, ano, kaya ba ni mo? Mulutaw ba ka? Papa. Oh, sige. Oh, Try dito. sige. Okay, dili mo ang baksipol kung di ka mambak. Very good. Okay. Sige. For the show! Mo jump si Kuya Paul. Ay! Mali ang jump. Sige lang. Ay, mali to mo ang kuan, be. Ako di mo jump. Mali. Na, ready, go! Woo! Kalingaw si Yosin. Balik! Swimming! So, pababa namin guys. Unya. Paul, bayot first. Ang bayad first. Bayad first. Ayan, sa man na isa. Girl first. Wait lang. Dira. Love you. Nag-ulan dito. Ay, Dili lagi man. May gani. Ayaw. Maayo ni, maayo. Okay guys, sumanag yun me. Unya, Kuya, si Mayban. Thank you Mayban for the tour. Thank you sa tour guide. Unya. It's time check. It's 1:20. So, pasubida ta guys. Kay gikan na sa Sibadan Fish Cage Resort. O karon padulong na mig Tagbina. O Barubo. Kay dato may mga on sa Barubo. Kay padulong mig Britanya. Ang pangutana is asa ang pa Britanya, wala tay mapa.